É como é pessoal, boas horas, nhos ser bem-vindo nesse vídeo, N ta pidi nhos a comenta, deixa gosto e partilha pa txeu alguém ben li. Uh, na vídeo bu sa ta odja SOS ta esclarece e ta conta ses versão sobre um polémica ki sa ta roda na Facebook e ki ta poi si nome na cena. Exato. Antes di oia es versão de SOS, N ta dexa nhos li ku Promotor des iventu, ka, 273 Giovanni Eventos, undi e ta fala ma maneja di SOS Much kansela show y pa si ver pamodi es inkontra un otu iventu ki si kalhar ta paga-s mas. Mas tanbe SOS dja riaji a es Komunikadu feitu pa es Giovanni y tanbe ten un vídiu di Giovanni ki sai logu gosi li ta riaji a komunikadu di SOS Mucci. Nton, nhos fika ku nos pa nhos konpanha es stória. Nhos obi primeru es intervenson. Oji nu sen fala ku nhos di un kuza ki sta dexa-nu txeu tristi pamodi es noiti li nu ben resebe mensajen di ajenti di SOS Mucci ta fla-nu ma es ka ta pode ben da show ku nos más. Es transferi-nu dinheru undi ki ka tevi nun nun konversa ku nos sobri sobri kel kanselamentu di ses show li. En prinsipiu é pamodi es atxa ma parse un oferta midjor di ki di nos. Mas mi N ta konsidera ma SOS Mutu se ekipa, si manendja, ka rispeta pisoas di Kalheta, ka rispeta nos públiku, ka rispeta públiku di 273 nen ses konpromisiu. Pamodi nos dja nu faze ses pagamentu, dja nu tra kartas, dja nu manda inprimi kartas, kartas sta tudu prontu. SOS Mucci partilha kartas na se story tanbe y tudu pisoas a ta konta ku el kel dia. Y nos, pa nu faze kel show kontise, dja nu tene tudu artista, tudu konprimisu, tudu kuzas fitxadu, undi ki nu ta ben resebe kela. Y undi ki nu ta tenta fala ku ajenti di SOS Mucci, e ta fla-nu ma e kansela, ma e kansela-nu show y prontu, pamodi dja parse-l otu show ki e ta ganha mas ben na kel show. Pamodi nu ta konsidera kela, pamodi a partir di mumentu ki e kansela-nu, pesoas di Calheta, e kansela un show ki pesoas di Calheta, pesoas di tudu parti ta ben pa ben odja, e pamodi el ta atxa ma kel otu show ma e midjor, ma nunka e ka midjor, pamodi nos nu onra nos konprimisu, nu paga 50 pur sentu. Dja nu tra nos kartás, kartás inprimidu, dja nu tene 60 kartás inprimidu pa show, undi ki kartás é ka baratu, undi ki tudu pesoas sa ta konta ku SOS Mucci, undi ki na partilha di se konfirmason dja tene 2000 i tal gosta ou 1000 i tal gosta, ok? I é kela pesoal, nu ka sta kontenti ku isu i ja ta ser avizadu, nu ka ta dexa kel kuza li fika atoa pamodi es ka rispeta-nu, es ka rispeta pesoas di Calheta, es ka rispeta ekipa di 273, ok? I é so kela, nu sta txeu tristi ku isu, mas nu ta djobe midjor forma di rizolve kel kuza li, undi ki nos tudu nu ta fika kontenti, nos show ta kontinua, nu ta faze tudu pusível i nu ta spera nhos dia 5 la na Polivalenti di Calheta pamodi nu ta ben sai ku suprezas bon i kuzas bon, ok? Obrigadu nhos tudu pa forsa i pa suporti. É nos. Gosi N ta traze-u li verson di SOS Mucci undi e ta konta ses verson i kuza mo ki bai di ses ladu i mo ki es odja es akontisimentu i purke es toma es atitudi. I logu a sigir nu ta traze nhos riason di Giovanni otru bes ta riaji es kumunikadu fetu pa SOS Mucci. Sima nhos sabe, ami é ka un artista ki gosta di sta envolvidu na pulémikas, mas na meiu ki nu sta li, as ves é nisisáriu. E N sai li sin li pa mi N splika senas di di Calheta pamodi prontu tudu storia ten dos verson N ka staba pa N pa N risponde ma kom dja podu kel verson la i tudu algen prinsipalmenti nha publiku di Calheta bu sa ntende dja fika indignadu ku kela N ten ki ta ben da un splikason bu kuza ka ten nada ver entri Mucci i Calheta i nen nada disu. Malta sta fazel asi ku intuitu di maldadi bze i kela ka fixi. Asuntu é siginti, maltas di Calheta di di eventu es es komunika es kontakta Kleber pa nu fazi un eventu na Calheta 5 di agostu ok. Es fila ku ku Kleber ki é nha manager I ya, nu nu fitxa data, es transfiri 50 pur sentu di kel di kel kaxê, tudu di la ti la sta tudu ok. 5 di agostu inda sta un bokadinhu distanti. Nu tivi mas abordajen pa data, ma komu dja nu blokia data ku kos, nton nu nu rispeta isu i kel la ki ki debe ser fetu. Ago kuzê ki kontise? Anos i un belu dia, dipôs ki kartaz dja sai, ki xou dja sta tudu konfirmadu, Es kumunika-nu ma es sa ta. kansela show. Es tinha ses, es da es splika ses motivu, ma es ta kansela show i primeru kuza ki es fla kantu dipôs di fla ma es ta kansela show, es pidi ses dinheru di volta, es pidi ses 50 pur sentu di volta. Ki tudu ken ki sta na kel ramu li sabe ma kel-la é un garantia di artista, bu sa ntende? Pamodi nes kazu li, óra ki ami, pesoas dja txiga na mi pa kel data la, ka konsigi fitxa data ku mi pamodi dja N bende-s data, óra ki es kansela ki ta fika prejudikadu é mi, bu sa ntende? Nton, normalmenti 50 pur sentu nen ka ta divolvedu. Ma, ok, nu fla-s ok, es sa ta kansela, Kleber fala ku es, splika-s. Kleber txoma-m, fla-m dipôs i splika-s. Ok, ma kel 50 pur sentu kes ki entra ma dja uzadu, ma nu ta faze u siginti, ma nu ta bende kel data, nu ta poi kel data, nu ta abri kel data 5 di agostu ta fika dispunível pa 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 bende i ora ki algen kunpra-nu kel xou la, nu ta divolve se 50 pur sentu. Kel-li é nos ki sta faze, é ka pamodi prosidimentu é si, 50 pur sentu ma dja entra, salvu si é un kiston ki ka ta dipende nen di es nen di ningen. Bu ta ntende? Ki ten ki ta kansela nu ta da, ma normalmenti ora ki bu kansela show pamodi algun prublema ki kontise la kos 50 pur sentu é kel garantia di artista. Bu ta ntende? Ma memu asin trankuilu nu fla-s asi. Nton fika si. A es, es fika diskunfiadu di serteza, ma komu dja nu nu ka da 50 pur sentu na kel mumentu ki es pidi, es pasa uns dias es torna fla. I no, nu sa ta faze show. Ok, mas anos data dja nu abriba. Ok, trankuilu. Pamodi, na verdadi, li sen ami sa ta faze tanbe pa difende parti, pa tudu algen sa ta difende se ladu, nu ten ki difende meu. A es dja es ka salvaguarda ses parti, dja es pidiba ses 50 pur sentu, es kansela show, ti la staba trankuilu. Enkuantu mi sa ser prejudikadu, pa es sta trankuilu. Bu ta ntende? Nton, ok, nu abri data. Parse show. Na Purtugal, pa kel mésmu data, nu aseita. Nu aseita, nu divolve se 50 pur sentu. Bu ta ntende? Nu ka debe-s. Aes es kansela primeru, sta ok. Ker dizer, anos go nu ka pudi kansela. Pamodi? Ker dizer, ma buru é nos. Ok, ami N fika prejudikadu, kela sta trankuilu. Ami si e promotor marka show ku mi, dipos riba di ora e fla, Mutxa li, nu sta ta kansela kel show li, da-m nha dinheru, kela sta ok, kela sta bunitu. Ago, mutxa go ka pode kansela tanbe. Se otu, se era nun otu situason, se era nun otu sirkunstansia ki es flaba si, ok, E rapaz, nu sa ta kansela kel show li, nu ta djobe un otu data, nu ta nu ta ben odja modi ki nu ta fazel i nu ta nu ta ben organiza tudu trankuilu. Ma nau, es es kansela, primeru asuntu ki es toka é dinheru, ou seja, es ka kre perde ses dinheru. Ami go, N ka ta ganha dinheru, kel-la é pamodi? Nton, es es kansela, nu fla-s ok, es pidi ses dinheru, nu splika-s kantu dinheru txiga na nos. Nu da-s dinheru nu kansela. Ali si. Bu ntende? É ka gosi li pa ben da pa vítima pa es fla si, ah, N ka ruspeta. Ami, ken ki konxe-m sabe mi N ka ta disruspeta algen. É ka nha forma di ser. I dipôs kuza más feiu, kel kuza di ba fla, Mutxi ka sa ruspeta kalheta. Ami, lansamentu di nha álbum N faze-l na dos kou li na Kau Verdi. N faze-l na praia, N faze-l na kalheta. Ami Calheta, mutu antis di tudu kel di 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 kel kuza di múzika li, é un kau ki sénpri N bai, sénpri N gosta. I tudu algen di la ki konxe-m sabe, ka ten nada ver entri Mutxi i Calheta. Até purki es nis ka nu konxe diretamenti ku Mutxi. I otu kuza ki el fla, ma nha manager fla ma artista di sel ma el ta aseita xou ki kre. Mintira! Aes es tene intuitu di maldadi. Nen ka ta fla es pa N ta fla ke Giovanni tene intuitu di maldadi, di prejudika. Bu sa ntende? Anos si nos nu staba ku disrespetu kel grupu, un nu ka traba 50 pur sentu, pamodi 50 pur sentu apartir di mumentu ki es filaba xou, dja es perdeba el. Ago, aes es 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 ben es faze ses vídiu, ok, e mutxi ka ruspeta kalheta, e mutxi sa da pa kel-li pa kel otu. Pesoal. Nu para sénpri nu pensa. Ka nu julga algen rápidu sô pamodi algen dja fla kel-li kel otu. Kel-li nen ka primeru bês, é ka sigundu, ka terseru. Ami nen ka ta involve na pulémika, má é kada kuzas ki ta publikadu na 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 Facebook ô na ô na redi sosial ki N ta bai ntu algen ki nunka odja-m, nunka txiga nha pértu, nunka partisipa di nha luta di nun fórma ta julga-m. Ah, dja kel-li dja kel otu. Ah, dja perde kel-li dja perde kel otu. Ki sabe kuzê ki N perde, kuzê ki N ganha, é mi ku ken ki sta ben pértu mi. N ta fla un kuza, N ta torna ripiti, ami N sta li pa N faze sénas dretu, má ami N ka sta li pa ningen. Pisa di mi, abusa di mi, kel-li N ka ta permiti ningen el. Kel-li ka pamodi múzika, N ta ruspeta nha públiku, N ta adora kada amor ki nhos ta mostra-m, ma ami N ka saku pankada, N ka budu karga di ningen. Ami, Deus na séu, nha família, nha sirkulu, tistimunha, ami é un algen ki ta manxe, ki ta trabadja pa di meu. N ka meste di ningen, N ka sta pidi ningen nada. Ma ami ningen, ningen, pa fika klaru, ningen na mundu. Ka ta ben faze-m kel ki da-l na kabésa kel ki kre-m, ka ta toma nel. Anos, si aes es falaba ku nos i dretu kantu es kria kanselaba, sen asuntu di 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 djobe ses ladu, nu ta nu ta aguentaba trankuilu sima nu sta sima nu sta akuradu. Ago, ker dizer, es ta kansela xou, es ta pidi ses dinheru, es ta da ses boita, ami mo txigo, N ka ta konsigi faze nada pamodi, ker dizer, ami N ten ki ser mansu, ami N ten ki ser umildi, ami N ten ki deta na txon pa algen masa, pa piza, pa rabenta pamodi e e. É nhos ki tene-m la. É ka si, é ka si. I nu ten ki ta fika klaru ma é ka si. Txeu amor, txeu amor pa Calheta. I kel-li tudu algen di Calheta sabe. Dja N bai, dja N mostra kantu bês pa tudu nha públiku. Ami N ka ten kes kes paranóia li. Si é pa mi própi, N ka ta fazeba kel vídiu li. Ma N ten ki ta faze-l pamodi sta nómi di pesoas ki ta ki ta trabadja ku mi envolvidu, sta nha reputason li envolvidu. Bu ta ntende? É kuzas ki algen ten ki ta sabe. Ma nos nu ka faze nada mariadu pa es fala dretu. I Giovanni, el é ben ku intuitu di prejudika, bu sa ntende? Bu ta xinti na na konbersu, na na tior, bu sa ntende? Ami N ta dizeja tudu algen pa ses kusas kóre dretu, ma bu kusa ten ki ta kóre dretu sen di meu kóre mariadu. Bo ka pode ben prejudika-m pa mi N ntende ô pa bu ben tra proveitu di mi pa N ntende pamodi no, mutu ten ki ser umildi, mutu ten ki ntende. No, é ka si ki kusas ta funsiona. Mutu ta trabadja pa di sel, ok? Amor pa nhos tudu. Ta spera ma asuntu ta da ta kaba li sin. Nu ten un bon dia na. Dipôs di odja es verson di stória kontadu pa SOS Mucci, gósi nu ta traze nhos Giovanni más un bês, undi el ta fla ma realmenti parti di stória ki SOS konta é verdadi, kontise i foi sima e konta. Má el ta fla ma tanbê ma es aji di má fé kuandu es ka rispeita novu akordu, tipu ma es ka divia binha kanselaba di tras purki dja es tinha akordadu ma iventu sa ta kuntiseba i ma dja es tinha ma es divulgaba kartaz i tudu. Nton ma es ka ta intende motivu di kel-la kontise ô es ta intende-l purki ma es atxa ma es inkontra un proposta midjór ki kel ki es tinha akordadu ku es i Pa kila e ta atxa inkuretu, nton e ta fla ma e sa ta leba kazu pa justisa, sin, es kazu li, i ma sigundu se adivogadu e ten razon. Ka nhos odja. Boa tardi pessoal, N sta li di novu, nen ka N ka mutu bon di vídeo si di vídeo ou kuzas asi, nu sta li pamodi kuzas realmenti kuzas tokanu e a partir di pronunsiamentu di pronunsiamentu di SOS Mucci kuzas ka agradanu pa kuzas ki e fala i tal i tal, ano nu ka ten nada kontra artista SOS Mucci, nu ka ten nada kontra se ekipa nen nada, anos nu ben li nu ben mostra modi ki nu foi tratadu pa si manendja i tal i tal. Pesoal, kel kuzas di kumesu di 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 ki nu pidi 50 pur sentu ki SOS Mucci sa fala, kel kuza la realmenti kontisi pamodi kuzê? Li Calheta, tudu algen sai ma festa Ponta Verde. Kontise kel senas ki rapazinhus djunta na kel na kel rapazinhu di Pilankan ki es kaba pa matal i tal i tal. Tudu algen fika ku kel kuza ta fla nau festa si fazedu un eventus kel i kela, rapaz ta ba mata kunpanheru i tal i tal i tal. Nau nu fika ku medu. Nu txiga kel dia mé nu manda Kleber mensaji ya ma axu ki nu sa manda axu ki nu sa pidi kel 50 por sentu sa kansela show pamodi i kel kuza kontista ta Kleber flanu ma kel dinheru ya sta uzadu ya sta uzadu ma me ta ben bendi kel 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 data o tal kel kela me ten ku me ta ben rimbolsanu dinheru. Pasanu un dia, dos dia nu fal nu flal si, no, ma show, ma yo disida fazi show pamo pisoas pidi pa nu fazi keli kela, pamo rapazinhus tambe ben ba kadia, ben ba kadia i tal, tudu kes kuza. Pasanu la Kleber flanu ok, nu partilha kartaz, ki nu ka partilhaba inda, SOS Mucci partilha kartaz i tudu algen partilha, nu poi nos facebook tudu algen dja odja ku milita like la riba ta bai. Pasadu 5 dia, Kleber ta manda-nu mensaji, nen ka txoma-nu pa pa negosia ku nos i tal ma i pa ses un xou. Ta manda-nu dinheru, ta fla si, Ya, i ta fla, ya, ma es ka ta pode ben xou pamodi ma kel data ma es fitxa na un otu xou na Europa. Na Europa tudu algen dja oia kartaz, tudu algen ke ki ten vizon, tudu algen dja oia ke kartaz la na Vandinha dja oia realmenti é kuzê ki kontise. Pa es ka ben buska diskulpa pa es da, pa es fla kel-li kel-la, pamodi nos tudu algen li Calheta tanbê konxe-nu. Nos sénpri nu buska pa nos, tudu algen konxe-nu, nu ka ta sta na porta eskuadra na nada, nos tudu nu ta buska nos vida, nu ta faze-l en grandi. Tudu algen di Calheta konxe-nu komu algen umildi i nos é un izénplu linpu di fla-u tanbê, ok. Nu ka ten nada kóntra mutxi, nu ka ten nada kóntra ningen. I é kela ki kontise. É kela kontise, dja nu da andamentu na prusesu, so pa nhos odja modi ki nu ka ten nada di tene, dja nu da andamentu na prusesu undi ki adivogadu fla-nu ma ki ta konta é ultimu akordu ki nu ten. I ultimu akordu ki nu ten é ma nu sa avansa ku xou. Ok? Nu ka meste ben fika na mimimi, minis. Nu foka na dia 5, nu sa faze-l uma bedju, sen ese o ese, sen ese mutxi mutxi. Nu ten nos artista, nu ten Loreta, nu ten CJMs bon tanbe, nu ten DJ so bon, nu ten Kotxipó. Kuzas é bedju, ok? Kalheta sabe kual é, nu sabe kual é I sima N fla, N ta torna fla Es ka rispeta-nu, es ka rispeta Kalheta Es ka rispeta ningen Dja kaba, si é nos Obrigadu pa suporti, é nos, Jah bless. Bon pessoal, des pontu li, kal ki é nhos pontu? Dja nhos odja dos kazu, dos ladu, ker dizer, di un mesmu kazu. Kuze nhos ta atxa? Nhos dexa na kumentariu pa N sabe si nhos ta intende di asuntu. I nhos fika dretu. One love.